Zikomo motakulandirani masanano pa program ya Tiyende Limodzi. Ine ndine William Mwanza, ndine Finance and Investment Council chairperson muno mu Arkidayosizi ya Lilongwe. Ndi wokondwa ndiponso mwaulemu kuti ndayitanidwa kuti ndikhale nawo pa program ino ya Ambuye Tambala imene amasanthula zosiyanasiyana mu Arkidayosizi ya Lilongwe. Pamene tinapemphedwa kuti tikambeko kuchoka ku mbali ya Finance and Investment Council mwina ntchito imene tikugwira pothandizira Arkidayosizi pa nkhani za chuma ndi mabusiness amene Arkidayosizi imayendesa. Ndiye ife ngati council tina lembedwa mu 2023 komanso mu 2026 muno Ambuye ayipanganso reconstitute council ija kuti pamene tikupitiriza kugwira ntchito yathu tapezekanso kuti tilinso ndi mamembers ena amene alowa kuti atithandizire pa ntchito imeneyi. Mmene tinkalembedwa koyamba mu 2023 September, council before pamenepo inali Finance Council imaona makamaka kumbali ya zachuma za diocese, budget ya diocese, kuona kuti ndalama zimene zikupezeka bwanji mu diocese ndipo kuti zikugwiritsidwa ntchito bwanji. Koma mu 2023 Ambuye Tambala anayikulisa mandate ya council kuti isangoona mbali za chuma komanso ionenso mbali za investment kapena ma business amene Arkidayosizi imayendesa. Chotero kuti imene tinkamba ntchito yathu anatipempha kuti ndithu pamene tikuona makamaka kumbali za chuma tionenso kuti kodi Arkidayosizi ingapitise bwanji patsogolo ma business ake kuti ma business amene atobwesa phindu kuti Arkidayosizi nayonso ipitizenso ndithu ntchito yake yolalika uthenga wa Mulungu. Ndiye kukulisa kwa mandate ya council kunabweranso makamaka chifukwa cha mmene chuma mu Arkidayosizi muno chimayendera. Monga mene ena tikudziwira maparish kamunanso Arkidayosizi kumbuyoko makamaka zaka za mbuyo yakhala ikudalira kwambiri ndalama zochokera kunja mmene ma missionaries ankabwera kuzambisa mpingo kuno ku Malawi. Ambiri amabwera ndithu ndi ndalama zimene zinathandiza kumanga machalichi osiyanasiyana ndiponso kupeza katundu osiyanasiyana malo mu Arkidayosizi ya Lilongwe komanso ku Malawi kuno. Monga mene tikudziwira mmene nthawi yakhala ikudusa takhalanso tikumadaliranso mwina ma donors ena ochokera kunja kuti atithandiza ma project osiyanasiyana. Makamaka kani ma project amene timapanga ku Arkidayosizi kuno kapena ma project amene timapanganso ku maparish athu. Koma taona kuti ndalama zakunja nazonso ndimene chuma cha dziko lapansi chikuyendera, tikuonabe kuti ndalama zochokera kunjako zikuchepera. Komanso monga mmene takhala tikuonera ma synod osiyanasiyana amene akhala kumbuyoku ndiponso ndi synod iso imene ilipo pakali pano. Mpingo ukutimema komanso ukugwirizana kuti tithe ndithu kukhala oziyimira patokha ngati mpingo kuti mwina tisamangodalira kwambiri ndalama kapena zopempha kwina koma ndalama zikhala mwina zochokera mu Arkidayosizi mwathu momwe muno. Ndiye motero tikudziwa kuti pakatipa kupyolera pa ndalama za kunja Arkidayosizi yakhalanso ikumathandizika ndi ndalama zimene maparish amapereka ku Arkidayosizi malingana ndi matarget amene maparish amakhala nawo. Ndipo ndalama zimenezi zimene zimathandiza kuti Arkidayosizi makamaka administration iziyenda bwino. Koma timadziwanso kuti Arkidayosizi so ilinso ndi zolingaso zina zosiyanasiyana. Ili ndi ma commission yoti iyendese, ili ndi ma school, ili ndi zipatala. Zonsezo zimafunika ndalama ndipo mwina ndalama zimene zimachoka ku maparish sizingathe kukagwira mwinanso ntchito zina zonsezo. Ndiye mene takhalano tikupitilira tikudziwanso kuti chuma ngati chuma cha dziko chakhalanso chovutikira. Chotero kuti maparish tikukhalanso mwinanso
tikumana ndi mavuto okuti tithe kutolera ndithu ndalama zokwana zoti tithe kuyendesa maparish athu komanso ndalama zinaso zoti titumizenso ku Arkidayosizi. Palinso makamaka ma parish amene ali m'mamidzi nawonso makamaka akukumananso ndi mavuto a kusintha kwa nyengo pamene pakhala ng'amba pena ipezekati yatipeza komanso pena madzi osefukira zonsezi zikupangisa kuti mwina zokolola zikhale zochepa, ndipo ndi zokolola zomwezo zimene anthu timapereka ngati mitulo yathu, ngati zopereka ngati masika zimene zimathandiza maparish kuti apite patsogolo komanso kuti ndalamaso zotumiza ku diocese zipezeke. Chotero kuti ndi mavuto onsewa pakuti mwina chuma chikhala ngati chikuvuta ndipo ndalama zimene tingathe kupereka ku diocese zokumana ndi mavuto osiyanasiyana. Chinali chofunikira kuti Arkidayosizi ikhalenso ndi mabusiness amene ingamayendese kuti aziyipasa phindu, ndipo phindu limenelo lithandizire kuyendesa magawo osiyanasiyana mu Arkidayosizi yathu ino. Chotero kuti tikudziwa kuti Arkidayosizi ili ndi mabusiness angapo amene imayendesa. Pali ma business ina ngati Likuni Press, Namitele Joinery, ngati Mlare. Tikaona mabusiness amenewa ndi mabusiness amene mwina akukumananso ndi zokhoma zawonso nawonso mwina phindu limene Arkidayosizi ikupeza lithaukati mwina ndi locheperapo. So ngati ku council upangiri wina umene tinapereka kunali kuti tithe kuona kuti mabusiness athu apite patsogolo, tiaone mwina m'magawo atatu. Tiaone mabusiness amene mwina sakuchita bwino, tione kuti mabusiness amenewa tiatembenuza bwanji kuti athe ndithu kuyamba kuchita bwino, ndiponso kuti athe kupereka phindu ku diocese, kuti phindu limenelo likathe kuthandizira ntchito za Arkidayosizi. Pali mabusiness ena ngati Msamba Center komanso Centenary Bank imene mwina nditambasulakonso pang'ononso mu program ino za Centenary Bank. Mabusiness amenewa ndi mabusiness amene akuchita ndithu phindu, akupanga ma-profit, koma tifuna tione kuti kodi ma-profit amenewa tingapange bwanji kuti mabusiness amenewa apite ndithu patsogolo, kuti phindu lake likhale lochulukira lithandizenso ku Arkidayosizi kuno. Gawo lachitatu ndi mabusiness atsopano. Ndiye pali mabusiness amene Arkidayosizi ikuyeseranso kuti ione kuti kodi mabusiness atsopano amene tingathe kutsegula ndi ati, kuti athe kutibwesera phindu, athe kugwira ntchito zosiyanasiyana zimene mpingo umafuna kuti zizichitika, komanso athe kutibwesera phindu ngati Arkidayosizi kuti tithe kugwira ntchito zathu. So ambuyeso ndi ma appointment amenenso achita chapo mpano makamaka kutsegula department ya investment mu Arkidayosizi. Zathandizanso kuti tikhale ndi anthu amene akuthamangathamanga kuti mwina mabusiness amenewa ena amene sakuchita bwino ayambe kuchita bwino, ena amene tikufuna tionjeze ma profit nawonso achite bwino, komanso atsopanonso mabusiness ena apezeke. Ndifuna pene ndikambe za business imodzi imene mwina inabwera ku Arkidayosizi kwathu kuno ngati mphatso, business imene ndi ya Centenary Bank. Nkutheka kuti ena timafunsabe kuti koma nzotheka bwanji kuti mpingo ukathe kukhala ndi bank. Ndingonenapo kuti monga mmene tikudziwira bank imeneyi Centenary Bank inayamba ku Uganda zaka 40 zapitazo, ndipo ndi aku Centenary Uganda amene tinagwirizana nawo kuno ku Arkidayosizi ya Lilongwe kuti athe kubwera kuti azakhazikisenso bank imeneyi, ndipo tonse aku Lilongwe ndi aku Uganda tikhale kuti ndife ma shareholder aini ake a bank imeneyi. Ndiye mene banki inayambira makamaka ku Uganda ndikuti ndi banki imene imafuna kuti ithandize makamaka anthu amene bwina ma services amabanki sakutha kuwafikira, anthu amene mwina ali ndi zolinga zawo koma sakutha kupeza ndalama zoti zolinga zawo zipite patsogolo, makamaka kumbali ya ulimi. Ku Uganda ndi banki imene imaoneka kuti ndi banki ya alimi, imapereka ndithu maloni
ofika mpaka $26 loan imodzi kuti anthu athe kupeza ndithu zipangizo zosiyana kuti ulimi wawo upite patsogolo. Tikozanso kunenanso mwina amene banki imachitira kuti ipeze phindu lake. Timadziwa kuti banki timasungisako ndalama, ndipo tikasungisa ndalama timayenera kuti tilandire kachiwongolazanja pang'ono pa zimene tasungisa. Koma banki ikakhala kuti ili ndi ndalama motero imaperekanso ngongole makamaka kwa magawo osiyanasiyana. Imatha kupereka ngongole kwa mabizinesi akuluakulu, imatha kupereka ngongole kuboma, imatha kupereka ngongole kwa anthunso kapenanso mabizinesi ang'onoang'ono. Ndipo tikhoza kuona kuti makamaka ngati kumalawi kuno mabanki ambiri mwina sakutha kupereka kwambiri ngongole ku mabizinesi ang'onoang'ono kapena kwa anthu ife zimaoneka ngati kuti ndalama zimenezo zitaoneka ngati zili pachiso kuti mwina sizibwezedwa. Koma gawo limene ndimene Centenary Bank imaonako kwambiri, imafuna kuti ma services ake athe kufikira kwa wina aliyense, makamaka timati bottom of the pyramid, anthu amene mwina ali m'mamizi komano mwina ma services a banki sakutha kuwafikira, anthu amene mwina akulima zosiyanasiyana koma afunikabe mwina ngongole kuti agule fertilizer kapena agule masidzo kuti athe kupitisa patsogolo zolima zawo. So mene banki imapangira ndalama ndiyo kuti tonse tikasungisa ndalama zimene zimabwerekesedwa, ndipo zikabwerekesedwa timalipira ndithu chiwongolazanja chimene chimathandiza kuti banki ithe kupeza maprofit ake. Komanso ilinso ndi njira zosiyanasiyana zoti imatha kuyendesa kuti ithenso kupezanso phindu ukapita pa ATM, pamakhala kachaji pang'ono, zinthu zimenezo zonsezi zimathandiza kuti banki ndithu lithe kupeza ndalama za mbizinesimo. Komanso ikamaliza bizinesi yake pa chaka chilichonse kuti ithe kunena kuti itapeza maprofit mwakuti. Ndipo maprofit aja akamanka akukulirakulira zimakhala kuti banki yonotsopano imathano kumaperekano ndalama kwa aini ake a bankiyo kuti phindu imene tapeza chaka chino ndi mwakuti theka la ndalamazi tifuna kuti tiliyike mu banki kuti ikathe kuthandizira kuti banki ipite patsogolo, banki ithe kukula m'magawo awa. Mwina ndalama zotsalazi tikhoza kupereka mwinanso kwa aini ake kuti nanunso mutha kuonanso mwinanso zochita nazo. So mene banki imayamba mu 2023 tuziwa kuti banki imene tinkaigula inaye kuti si mapanga phindu kwa aini ake anthu ameneyo. Pana zolinga zina makamaka chifukwa cha ma shareholders amene analipo nthawi imeneyo kuti mwina si matha kuwabweresera ma profit. Nthawi imeneyo of course imapanga ma loss, koma mene inapeza kuti Arkidayosizi ndi aku Uganda aigula banki ndithu taona kuti zimenezi zatembenuzidwa pakali panopa yakhale kupanga ma profit chaka chilichonse. Zaka zapitazo inapanga profit ya 500 million kwacha, chaka chatha inapanga profit ya 2 billion kwacha, chaka cha 2024. Ndipo cha 2025 tikufunanso timve kuti mwina chaka chino chimene changothachi kuti yapanganso ma profit otani, koma ma profit akukulirakulira motero kuti kutsogoloko tiyembekezanso kuti banki iyamba kupereka ndithu phindu lake ku Arkidayosizi ya Lilongwe komanso ndi aku Centenary Rural Development Group ku Uganda. Ndipo monga mene enanso tikudziwira ku nkhani ya kumabanki kumene at least ngati mu economy yathu ino ndi business imodzi imene ikutha ndithu kubweretsa phindu kwa aini ake. Mabanki ena tikutha kuona amene akuchitira, nayonso Centenary Bank ilinso pa njira yomweyo kuti nayonso ithe kubweretsa phindu lochuluka. Ndipo ndalama zimenezi zikazabwera ndi kuti zathandizira kuti Arkidayosizi ipitise patsogolo ntchito zake zosiyanasiyana. Izapitisa patsogolo utumiki umene Arkidayosizi uli nawo wofalitsa uthenga wa Mulungu, komanso izathandizira kuti Arkidayosizi ithe kufikira magawo ena makamaka ikamaona munthu kuti azitha kupita patsogolo mu njira zosiyanasiyana. Kaya ndi masukulu amene Arkidayosizi ikuyendesa,
ena kufuna maintenance ndalama zake zachokera komweko. Kaya ndi zipatala zina zimene zikufunika mankhwala ndalama zinaso mwinaso zizachokeraso komweko. Koma makamaka banki yonso kupatulapo phindu limene tikufuna tili tibwese ngati Arkidayosizi iliponso kuti ithe kufikira anthu osiyanasiyana mu Arkidayosizi muno amene mwina analibe kuthekera kuti atha kusungisa ndalama ku banki kapena atha kupeza ngongole ku banki. Banki inabwera kuti makamaka ikathe kufikira anthu ngati amenewo, koma osati akatolika okha, komanso ikathe kufikira anthu onse m'Malawi muno amene angathe kuthandizika ndi banki imeneyi, chotero kuti mission ya Arkidayosizi ya Lilongwe izakhala ikupita patsogolo kudzeranso mu chida chimene chinabwera cha Centenary Bank. Ndiye tikuthokozeni chifukwa cha kumvesera kwanu ndiponso kutionera masana ano. Takambapo za Finance and Investment Council imene ikuthandizira pa nkhani za upangiri komanso kuthandizira kupitisa patsogolo nkhani za chuma komanso nkhani za mabusiness a Arkidayosizi. Ndipo takambaponso za Centenary Bank imene ndi business imodzi yaikulu imene Arkidayosizi inakhazikisa, ndipo kutsogoloku tipitirizanso ndithu kusanthulaso zosiyanasiyana zokhuza ndi Centenary Bank. Anthu ena tili mafunso osiyanasiyana okhuza ndi Centenary Bank, tibwerere kuti tizathe ndithu kuzakamba mwadongosolo lake zina zokhuza na banki imeneyi ndipo mene Arkidayosizi ikuyendesera nkhani ya Centenary Bank. Tikuthokozeni chifukwa cha kumvesera ndipo tikhupa kuti tikhale limodzinso pa program amene abwera kutsogoloko. Ziko.